from today and yesterday, all in one place. 89.9 FM. You're listening to 89.9 FM. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Oyentenan nos ta interrumpí nos programacion pa un breaking news. Crown Pest Control acaba di declara guera riba tur kakalaka, kriki, insecto di hala y specialmente komehein riba e isla di Aruba. Kiko lo bira di e situacion? Keda pendiente pa mas update. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe nos ta Un dushi djaranson 22 di april. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y manera semper nos ta bin trece loke ta importa, educa y temanan cu ta marca un diferencia. Sin lubida, incluyendo educativo y positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos. Si bo por forma parti di e comunidad informativo aki, bo por WhatsApp mi na 568 9000. Follow nos riba Facebook, Instagram di 90 Grado y nos ta tambe riba nos live stream, tanto riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 y Cable Canal 432. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Y Aruba Airport Authority ta preparando p'e siguiente fase di Gateway 2030. E Fundacion Siki ta defende derecho di pashent den caso di mala practica medico. Y tambe autoridadnan ta alerta publico riba productonan pa baha peso. Y ciudadanonan por presenta keho oficial riba servicio medico via e website di IVA. De internacional, Trump ta extende paro di fuego cu Iran, citando gobierno iraní seriamente fractura. Y jueznan di ICC ta rechasa e peticion pa laga ex-presidente di Filipina, Duterte, liber. Y tambe mas cu mil artista ta pidi pa boicotea Eurovision pa motibo di participacion di Israel. Tur esakinan y mas nos ta bay haya den nos uh, noticianan internacional y semper tambe nos ta comparti cu bosonan un noticia positivo na final di uh, nos noticiero. Pero laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia pa awe 22 di april. Aruba Airport Authority ta preparando pa e siguiente fase di Gateway 2030 Expansion Program dor di inicia trabounan clave di habitelacion cu lo haci e transformacion dje terminal posibel. E preparacion aki ta marca un paso importante pa fase dos cu lo enfoca pa modernisa experiencia principal di pasahero dentro di e terminal. Barbara Brown, Chief Revenue Development and Communication Officer, y CEO di Triple A, Johnny Anderson, ta conta nos mas. Aruba Airport is transforming. And the next phase starts now. Through the Gateway 2030 expansion program, existing of various project phases, we are reimagining. In the meantime, nos tin ku kuminsá prepará pa nos por traha fase dos. Fase dos ta enserá e extension di e check-in ku nos tin awor aki nobo den phase one A. Kòrda e check-in ei? Awor aki den phase dos nos mester bai verbrei, uitbreid, breid uit, sorry, e extension ei di e check-in. Su tras ta bin e ora ei imigrashon nobo, lokal, tur hende ta pasa dor di esei na final, i CB, security. Point tambe ta bin einan, e filter nobo y USCBP. Pero awor aki unda nos tin cu traha esey, nos tin CBP ta operando. Dus nos mester a busca un otro lugar pa CBP por opera pa nos por sigui procesa pasahero. Y esey ta loke nos ta bay haci aki den. Dus di en bes di CBP cu nan ta operando unda nos conoce e lugar awor aki, CBP ta bay bin opera aki den. Esei ke men tur e tiendanan ku nos ta wak, ku nos ta kustumá kuné despues di security, ta bai. I nan ta sera e ora ei, dia aprel 30 ta e último dia ku nan por bende, dia un di mei nan ta sera. Den e luna di mei nos ta bai traha dus ku tur nos tenantsnan pa nan saka tur kos, pa nos por yuda nan hiba whatever needs to be brought upstairs pa nan por sigui operá ei dennan. Of pafó di airport, pero pa e lugá ta bashí, pa e ora ei nos por kuminsá konstruí e área temporario di CBP. Dus e ora e área temporario di CBP ta wòrdu trahá aki dennan i e e merikanonan ku mester wòrdu prosesá dor di CBP ta wòrdu prosesá aki den e ora ei. Tanten. Te ora ku phase dos ta keda kla. Te ora phase dos keda kla, CBP ta bai bèk den e área ei. This is actually the most complex and probably also the most challenging part for us as a, as an airport operator, but also as a builder. So we are going through three phases. We have delivered phase 1A, which is the check-in area, the US, and we are about to deliver now, I call it the pier, which is kind of like three more gates and then three more bus gates, increasing the capacity of the airport quite a lot. That one is called phase 1B, and we are about to deliver that actually where we are standing right now, where people are moving back and forth and so on. And we're going to build for a few years actually at the same time as we are operating 3.5 million passengers nearly. So, so it's going to be quite a challenge. So it's, yeah. So what, what we are trying to do, we are trying to, of course, to protect the possibility of for, for passengers to kind of be able to buy food and also to buy, you know, items if they would like to buy some products when they are here in the airport. So we are kind of putting up temporary stores in other areas of, of, the, of the terminal, both on the second floor, but also in other locations where we see that we can temporarily put them while we build. So, so the offering will be different, maybe a little bit more concentrated with not all of the same items as we have had today. But at the end of the day, it's all about what we're going to see in the future and the result. You know, like when we come down in 2030, we're going to have a fantastic terminal here. El a nos scucha un splicacion mas detaya di e cambionan temporal pa ahusta mientras ta haci e programa di Gateway 2030 un realidad. Aruba Airport is transforming. And the next phase starts now. Through the Gateway 2030 expansion program, existing of various project phases, we are reimagining the airport experience, creating a more modern, efficient, and seamless journey for every passenger. As travel continues to evolve, Aruba Airport is preparing for the future, enhancing the way passengers move through every step of their journey. Phase 1A marked a major milestone with the opening of a new U.S. check in hall designed for efficiency, sustainability, and comfort, and supported by a state of the art baggage handling system. Now, Phase 1B is underway near Gate 8 expanding the terminal with three new waiting areas featuring comfortable seating and three gates with boarding bridges for direct access to the aircraft. The expansion also includes three departure bus gates and one arrival bus gate, all designed to support future growth and enhance the passenger experience. Next, we move into Phase 2, where transformation shifts inside the terminal and passengers will begin to see these changes take shape. Phase 2 will introduce a new expanded check in hall for both U.S. and non U.S. flights, along with new immigration, security, U.S. Customs, and Border Protection areas, as well as a new commercial and food and beverage plaza. Because Phase 2 construction will take place in the current U.S. processing area, a temporary U.S. processing facility must first be built to keep operations running smoothly. To make this possible, U.S. processing will temporarily relocate to the current shopping and restaurant area after security. As a result, this area will be cleared out starting May 1st, with some shops and restaurants relocating to other gate areas over the coming months. Construction of the temporary U.S. processing facility will begin in June. During this time, passengers will continue using the existing U.S. processing area. A temporary corridor will guide U.S. bound passengers safely through the terminal to reach it as construction progresses. While the path may change, the process remains the same. Once the temporary facility is completed, U.S. bound passengers will complete their U.S. processing in this new location before continuing to their gates. This will allow the current U.S. processing area to be fully renovated as part of Phase 2, which includes a new expanded check in hall, new immigration, security, and U.S. processing areas, and a new commercial and food and beverage plaza. Once Phase 2 is complete, the temporary facility will be removed, making way for a new commercial and food and beverage plaza for passengers traveling to destinations outside the United States, completing the upgraded experience for all travelers. Step by step, Gateway 2030 is transforming the way you travel, delivering more space, more comfort, and greater efficiency. We thank our passengers for their patience as we continue to build the airport of the future. Aruba Airport, your gateway to happiness. E Fundacion Siki oficialmente a declara cu nan ta para pa proteha derecho di pashent y promove miho posicion dje pashent den sistema di salud. Segun e fundacion, diferente caso lamentabel ta ocuriendo na Aruba, incluyendo e caso di señor Alex Solugnier, cu segun nan a sufri un alegado di mala practica medico. Laga nos scucha Jay Berdijkhoff. Bon, den e kaso aki i pa Fundashon Siki tambe ku ta para pa derechonan di pashènt, nos ta boga pa mehorashon di e posishon i e derechonan di pashènt. Esaki ta un kaso sumamente. lamentabel pero tambe e ta un ehèmpel pasobra tin hopi mas hende ta pasando den esaki ta eksperensiá ora ku laga mi bisa den términonan simpel ora ku azv ta paga pa un aparato médiko e pashènt tin pleno konfiansa tur kos ta bai bon anto na e momento ku el a wòrdu entregá ta bai hasi uso di dje, kiko ta e resultado? E aparato ta defektuoso, e tin defekto, e no ta traha bon, e no ta funshoná manera e mester funshoná. Kiko esei ke men? Ku un dado momento si un persona ta dependé di esaki, por ehèmpel pa kana, anto e aparato no ta funshoná, e ora outomátikamente e no haña e yudansa nesesario. Kiko ta e resultado awor? AZV tin e posishon ku e ta paga pa e aparato, e ta laga busk'é, e ta laga entreg'é, anto einan ta laba man manera Poncio Pilato. Ta bisa no, m'a kumpli kaba, nos no ta hasi nada mas. Anto einan ta unda ku Fundashon Siki ta bisa ku no, esaki no ta kuadra, pasobra AZV tin no solamente un deber moral, pero e tin un deber legal tambe di parti di derechonan sivil i di bon gobernashon pa bisa wara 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 un momento. AZV ta basikamente e guardian, pa mi bisa esun na porta ku ta bisa ken ta haya kuido ken no, ta paga p'e. Anto una bes un hende paga pa un otro hende esei no ta un posishon neutral mas. E den momento el a asumí responsabilidat i pió un departamento di gobièrnu ku ta mará na tur e prinsipionan di bon gobernashon, ta bisa wara wara mi mi no por laga e pashènt desampará. Mi mester hasi algu un tiki mas pa bisa ki e aparato no ta funshonando bon, laga mi buska un otro pa remplas'é pa e persona por ehèmpel por kana i un dado momento Bo por bisa ku e AZV no ta keda te einan, pero e ta bisa oke mi ta bai reklamá e importador òf e fabrikante, esun ku a regel e aparato i e no ta keda te einan. AZV tin e e bo a bisa outorisashon pa reklamá e ora e plaka bèk ku e ora e ta protehá e pashènt i e ta protehá e fondo di azv pasobra ku e e aparato tabata defektuoso. Tambe tin amplio manera ku azv tòg ta protehá e pashènt i protehá e fondo i asina tòg tur hende ta haya e kuido ku nan meresé. Hopi biaha pashèntnan no ta konosí ku tur e detayenan di lei di azv i no por sinti nan ta pèrdè speransa. Segun presidente di Fundashon Siki, e lei di azv no ta limitá solamente na pago di servisio médiko, pero tambe ta inkluí responsabilidat legal i protekshon di derecho di pashènt. Robe, mi ta boga pa azv pasobra bon, e lei di azv no ta bisa solamente ku azv ta paga, ta maneha e fondo, ta bisa oke nos tur tin un kaartje of app di azv ku nos por bai na nos dòkter, nos por bai na hospital, nos ta haya akseso pasobra nos ta ingeschreven i nos tin derecho riba dje. E ta bai mas ke esei. Azv pa lei den e spiritu i e meta di lei ta garantisá nos tur akseso na kuido di kalidat halto i pa perkurá ku nos tin tur kos ku tin mester. Awor, kon nos por bisa esei ku azv tin ta perkurá por ehèmpel pa un persona manera esaki, un pashènt kanando tres aña ta keda bisa azv e aparato no ta e tin defekto, e no ta bon, mi no por kana, mi mi no por traha, mi no por hasi nada, mi bida ta bayendo atras. Anto ta keda mara na e simpel echo ku ya m'a paga i that's it, esei no ta moralmente husto i legalmente e no ta kuadra tampoko. Ami ta boga komo presidente di Fundashon Siki pa AZV traha un brug. Kiko e brug ei ta? Simplemente sin mester kambia lei, sin mester bin ku nada otro, introdusí un maneho di entregá keho direktamente na AZV pa tur aparato médiko. Ami lo bisa asta por ampli'é pa remedi, asta e pakete ku AZV ta brinda. Conforme ley di azv. Anto e ta un simpel avir. Awor, ami lo bisa cu e ta asina simpel, mi por regala azv mes, no, esaki ta djis un ehempel, un avir bo por traha den un dia y listo, ofrece tur hende y. e problema a wòrdu resolví. Pakiko? Pasobra na e momento aki ta pusha tur hende den lar, lar kòrda bon, lar ta un proseso asina largu i dudoso ku un pashènt vulnerabel ku na e momento ta malu, kon nos por eksigí ku hende ta bai lar? Kon nos ta bai eksigí ku un hende ta tin ku paga abogado pa kuminsá un kòrt geding? E no ta hustu, e no ta korekto. I p'esei ami ta bisa ku e, ban bisa e low hanging fruit, e solushon di mas rápido, moralmente, legalmente ku ACV por hasi pa e kaso aki i pa tur otro kaso ta un maneho di un prosedura di keho ku e por kuminsá fásilmente, rápidamente i naturalmente pa esnan ku e ora ku ya kaba ta den situashon asina di biaha por bai evaluá i hasi uso di e instrumentonan ku lei ya ta brinda kaba si akaso AZV ta teme ku mi ta bai pèrdè plaka e por kobra plaka bèk na importador, na e fabrikante, na e dunador di servisio keme no tin èksküs. Esei mi ta hasi un yamada pa e instituto, órgano ehekutivo AZV pa hasi loke ta korekto, brinda e komunidat, tur pashènt, e akseso na kuido. E tendencia di baha peso rapidamente ta bira mas popular na Aruba, no solamente pa personanan cu ke perde peso, pero tambe pa esnan cu ta haci ehercicio y kier mira cambio rapido den nan apariencia. Inspector di remedi na IVA, Roselyn Angela a amplia riba e fenomeno aki y a enfatisa e importancia di usa productonan di calidad y sigur. Fácil via IVA tin un riba nos website tin un link na unda nan por entrega un keho. Nan ta dis yenele on dus via website online manda nan dus bisa mene si nan tin prueba documento Manda tur kos huntu i nos ta hañ'é kinanan i ora nos a sigui kana e kanal pa hasi onderzoek i prosesá e keho. Por hasiele bisa anónimamente ku e no tin ku duna su nòmber pero si e si e tin bewijs stukken dus ku kiko a pasa ku su kurpa e por sak'é tambe di un manera ku nos no ta wak ken e ta. Esei ta pa ki produkto tambe ta konse dus pero ki e kalidat di e produkto e hinkando i ken ta ken ta hinkando e hangua na e persona. Esei tambe ta hopi importante ku no ta ken ku ta por inyekta. E parti di legal of ilegal, si bo tin keho di un mal praktika tambe ku un dòkter legal na Aruba a hasi, tambe ta riba e website bo ta subi, riba e bo ta klik e link i bo ta yena ful e E klacht ku bo tin pa yena e keho. Cualkier persona cu no ta satisfecho cu un producto medico of tratamento cu a causa resultado negativo, tin derecho di presenta un keho oficial. Segun inspector Rosalyn Angela, esaki por wordo haci facil y directo via website oficial di IVA. Daarbij mi ta kere ku e easy way out, dus nan kier baha peso hopi lihé manera mas fásil, nan kier ta bunita den un manera mas fásil i perform mas mihó pa ta e kurpa pa por kompetí den bodybuilding, nan kier nan kurpa krese lihé. Sin pasa e proseso ku bo kurpa tin ku pasa pa yega na e un bon, un healthy lifestyle òf un un bon kondishon ku bo ta den bo deporte. Mi ta kere esei ta e e pakiko eigenlijk e hendenan ta us'ele, dus hopi mas fácil bo ta yega na e target ku bo ke yega i tambe nos ta wak e hopi den e edatnan ku nos por schat awor aki ta trinta, kuarenta, sinkuenta aña. Den e edatnan e personanan ta usando e nan pa beyesa òf pa performance òf pa bodybuilding anto bra pa dolónan tambe ku preferibel tuma kontakto bo dòkter òf bai na bo botika i nan semper bo ta haña e remedinan si ta un grip bo tin bo ta haña remedinan ku ta di kalidat tur kos ku bo lo kumpra bo pafó di un botika bo no ta garantisá di e produkto si un hende ta bende via Facebook un hende ta bendele riba kaya den su outo bo no tin garantia ku e produkto ei ta un bon produkto di un bon kalidat. Tabata Roselyn Angela, inspektor di remedi na IVA. I rekordando bo ku New India tin seguro di kas, outo i kompania i si bo ke hasi e kambio pa bo seguro di outo nan ta honra e porsentahe ku bo tin aktualmente. I tambe CMB kòrda ku anan tambe tin kuenta di spar pa bo yu. Asina mes cu interes mas halto cu regular y ta wordo capitalisa cada tres luna. Dus pasa CMB y haya mas informacion. Cuts and Curve habri for di cinco or di mainta te cu dies or di anochi. Keda den forma, keda den estilo cu Cuts and Curve. Y tambe Subway, nan tin un diferente pannan y wrapnan na nan shete sucursal rond di Aruba. Coffee Break cu ocho diferente paisnan ta trece e beansnan y nan mes ta roasten aki mes na Aruba. Y Seitar. Ku tambe tin nan Setar app i nan Pay.away app pa bo keda den komunikashon i link up ku Setar. Nos ta bai un break, shownan, ora nos bin bek nos lo kontinuá ku nos notisianan internashonal. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Y nos stay back recordando bo prome cu tur cos bo pasa na Optica Moderna pasa nan seca Alex kende ta ayuda bo cu e servicio vap vap so nan tin bril di vista y lens cu nan mes ta traha fabrica akinan na Aruba. Ora exacto ta djesos ora y 34 y laga nos cuminsa cu nos noticia internacional titula Trump ta extende paro di fuego cu Iran citando gobierno Irani seriamente fractura. Ayera, presidente merikano Donald Trump a prolongá e paro di fuego di dos siman ku Iran, ku tabata programá pa kaduká awe, djaranson, revertiendo menasanan anterior pa reanudá bombardeo riba Repúblika Islámiko. Teheran a nenga di partisipá den negosiashonnan programá pa Pakistan, yamando e kumbre un teatro merikano i sitando e blokeo naval di Merka kontinuo komo un opstákulo fundamental pa e kombersashonnan. Ekspertonan ta atvertí ku konflikto persistente i tráfiko komersial tranká na Medio Oriente por pusha vários pais den reseshon i rekuperashon di interupshon di suministro lo por tuma lunanan asta pa añanan. Just hours before the ceasefire with Iran was set to expire, President Donald Trump said he is extending the temporary truce at Pakistan's request to wait for a unified proposal from Iran, even as the U.S. military keeps its blockade of Iranian ports. Earlier on Tuesday, the White House put on hold Vice President J.D. Vance's planned trip to Islamabad for the second round of talks with Iran. The Islamic Republic has yet to decide whether to join the negotiations, but the extension gives mediators additional time to arrange a new round of face to face talks between the two countries. A U.S. official who spoke on the condition of anonymity cautioned that Trump could change his mind on negotiating with Iran at any time and declined to predict what would happen if the ceasefire expired without another meeting. Rond mundo e efectonan di e guera ta birando mas serio. Na Reino Uni, entre otro, inflacion a subi pa 3.3%. British consumer price inflation rose to 3.3% in March from 3% in February. According to official data on Wednesday, it showed the first impact on prices from the Iran war, which the Bank of England worries could lead to a return of persistently high inflation. Factory gate prices also jumped and by much more than expected. Economists said the increases, driven largely by fuel, were unlikely to push the BOE into raising interest rates as soon as next week's meeting. The price of motor fuels jumped by 8.7% on the month. That was the biggest rise since June 2022, shortly after Russia's full scale invasion of Ukraine. The data showed services price inflation, which the BOE watches closely as a sign of longer term inflation pressures, rose unexpectedly to 4.5% from 4.3% in February. But much of that increase was due to a rise in airfares, driven by the timing of the Easter holidays. Core inflation, which excludes more volatile food, energy, alcohol, and tobacco prices, weakened to 3.1% from 3.2% in February. Britain's inflation rate has been the highest among the group of seven economies for much of the last four years. But last month, the BOE sharply increased its inflation forecast due to the energy price shock. The International Monetary Fund last week predicted British inflation would peak at 4% in the coming months. I tambe Union Europeo ta preparando pa corta belasting riba coriente y relaha reglanan di ayudo estatal den un intento pa alivia e shock di prijs di energia. The European Commission set out plans on Wednesday to cushion the energy fallout from the Iran war. It's to cut electricity taxes and coordinate the summer refill of countries' gas storage. The published plans show the EU will, for now, avoid major market interventions, such as capping gas prices or taxing energy companies' windfall profits. It used those measures in 2022 when Russia cut gas supplies and prices hit record highs. EU Energy Commissioner Dan Jorgensen. We will therefore work with member states to refill our gas stocks in time for next winter without adding unnecessary pressure on markets. The Commission will publish legal proposals to change the tax rules in May. Tax changes require unanimous approval from EU countries, making them difficult to pass. Europe's heavy reliance on oil and gas imports has left it exposed to spiraling prices, particularly since the Strait of Hormuz, a vital fuel shipping route, was effectively closed. European gas prices have increased by a third since the US Israeli war with Iran began at the end of February. Still, gas prices remain far below 2022 levels, and so far the Iran crisis has not triggered fuel shortages in Europe. However, airlines have warned jet fuel shortages could emerge in weeks. Den otro noticia, huesnan di ICC ta rechasa e peticion pa laga ex-presidente di Filipina Duterte liber. Awe e Cámara di Apelacion di Corte Penal Internacional, esta ICC, a rechasa e reto hurisdiccional di presidente Rodrigo Duterte, dictando cu e tribunal ta retene autoridad riba e caso apesar di e retiro di Filipina na 2019. Duterte ta enfrentá tres akusashon di krímen kontra humanidat ku ta kubri 78 asesinato i intento di asesinato entre 2011 i 2019, analisá durante un oudiensia di konfirmashon ku a konkluí na febrüari. Defense request for the immediate and unconditional release of Mr. Duterte is moot. Appeals judges ruled that the International Criminal Court has jurisdiction over former Philippine President Rodrigo Duterte on Wednesday, as they dismissed a bid to throw out the trial over his alleged pivotal role in the murder of thousands of people. Duterte has been held in detention at the ICC in The Hague since his arrest in March 2025, but was not in court when the judgment was read out, rejecting all four grounds of his appeal. The Philippines formally withdrew its ICC membership in 2018, and Duterte's defense had argued that meant the court had no jurisdiction over the case. But the ICC appeals judges confirmed a lower court ruling that the case could continue and rejected the defense's demands for the 81 year old's immediate release. The fact that a preliminary examination had already started before the Philippines withdrew its membership was enough to trigger continuing jurisdiction over the alleged crimes, judges ruled. Prosecutors say Duterte created, funded, and armed death squads to target and kill alleged narcotics peddlers and users when he was in power between 2016 and 2022. Duterte has long insisted he instructed police to kill only in self defense and has always defended the crackdown. I mas ku 1000 artista ta pidi pa boikotiá Eurovision pa motibu di partisipashon di Israel. Sena mes den notisia aki, ayera mas ku 1000 artista a firma un karta habrí organisá pa No Music for Genocide i e movimento BDS, eksigiendo pa prohibí e transmishon públiko di Israel for di Eurovision. E firmantenan a argumentá ku EBU a prohibí Rusia na 2022 paso nan invadí Ucrania, pero tòg ta permití Israel kompetí pa di tres aña konsekutivo apesar di akusashonnan di genosidio na Gaza. Artistanan manera Massive Attack, Kneecap i Paloma Faith a join e inisiativa, miéntras ku emisoranan di Irlandia, Hulanda, Slovenia, Spaña i IJsland a retirá kaba komo protesta kontra e inklushon di Israel. Artistanan ta rechasá ku Eurovision ta wòrdu usá pa blankia i normalisá e genosidio, e okupashon militar brutal di Israel kontra palestinonan, hasiendo un yamada na artistanan, trahadornan i fanátikonan pa nenga partisipashon te ora ku EBU prohibí Israel. Ku Eurovision kla pa kuminsá otro luna na Viena, Austria, EBU ta insistí ku mester ta Guiá pa nos reglanan promé ku tur kos, defendiendo su proseso di tumamentu di desishon riba e disputa polítiko. More than 1,000 artists, including Massive Attack and Kneecap, have signed an open letter calling for a boycott of Eurovision Song Contest 2026 in protest of Israel's participation. The campaign, organized by No Music for Genocide and the Palestinian Campaign for the Academic and Cultural Boycott of Israel, is calling on the European Broadcasting Union to ban Kan, the Israeli Public Broadcasting Corporation, from the contest in May. Organizers applauded the five countries, including Spain, Ireland, Slovenia, the Netherlands, and Iceland, which have withdrawn from this year's contest. The EBU has repeatedly defended its decision to allow Israel to take part in the Eurovision despite allegations of hypocrisy. In 2022, the organization barred Russia from participating in the Eurovision after its invasion of Ukraine, and the ban remains. Israel has consistently denied that it is committing genocide in Gaza. However, in September 2025, a United Nations inquiry concluded that Israel is committing genocide. Y laga nos continua cu nos noticia positivo pa awe titula 6.500 boluntario ta construi 10.000 cama den 24 ora pa muchanan cu no tin un di nan mes. Asina mes, aki ta un bon noticia cu nos ke comparti cu boso cu a sosode na North Carolina na Merca. E manera boso a scucha, mas o menos 6.500 boluntario a bin hunto pa construi mas cu 10.000 cama den solamente 24 ora, un dia, pa muchanan den necesidad. E esfuerzo organisa pa e organisacion sin fin di lucro cu yama Sleep in Heavenly Peace, A sostené i sostení tambe pa kompanianan manera Lowe's, ta ta tin komo meta pa yuda atendé un asuntu grandi. Esta, mas ku 140 mil mucha na Merka no tin un kama di nan mes. Boluntarionan a traha den liñanan di asamblea koordiná, na kòrta, slijper i asambleadonan materialnan pa produsí miles di kama den un tempu Record. E kamanan kompleto huntu ku matras i e paña di kama lo wòrdu entregá na muchanan den 36 estado i mas ku shen komunidat. Organisadornan a enfatisá ku e proyekto ta tokante hopi mas ku muebles. Tin un kama adekuá ta mehorá soño, salud i abilidat pa siña di un mucha. E esfuerso na gran eskala ta mustra kon akshon di komunidat por hasi un impakto signifikante den un tempu kòrtiku. Dus, manera boso mes a skucha, den ménos di bintikuatro ora nan a traha 10,000 kama pa muchanan ku no tin un di nan mes. Dus si bo a take bo kama for granted, kòrda ku tin hopi hende ku no tin un kama pa nan drumi riba dje òf ku tin ku kompartiel. Kisas ku otro familiar. Des e trabou voluntario aki ku nan a hasi di 6.500 boluntario pa konstruí e 10.000 kamanan aki ta algu hopi positivo ku nos kier a kompartí ku bosonan. Esaki ta djis un un frakshon di kon en bèrdat tin hendenan ku no tin kama pa nan mes. Entonces si abo tin bo mes un kama, sea agradesido asta pa esakinan ku ta konan chikitu pero importante den nos bida diario. Y recordando bo cu CMB tin cuatro branch rond di Aruba. Bo tin entre otro e Noord, Santa Cruz, San Nicolas y tambe Airport Hyatt. Un bes pa luna riba un djasabra, CMB ta ofrece tambe un di nan branchnan ta habri. Nan ta anuncia esaki cada bes riba nan Facebook page. Dus si bo mester bay un djasabra pa cualkier servicio di CMB, bo por busca esaki riba nan Facebook page y mira cua ta e branch cu nan ta habri. Riba djasabra e luna aki. I tambe New India Assurance ku seguro di kas, seguro di outo i tambe seguro pa bo kompania. Si akaso bo kier sa mas tokante esaki bo por kontakt nan, bo por yama nan sea via nan social media, bo por bai personal of tambe hasi un yamada. New India Assurance si ke bo hasi e kambio di seguro di auto di un compania pa New India Assurance, nan ta honra e porcentahe cu bo tin actualmente, dus esaki no lo ta un preocupacion pa bo. Y tambe Cuts and Curve cu tin diferente paketenan, nan tin tambe e pakete di bo ta haya shete bes den un luna. pa bai gym y bo por kies e dia cu bo kier. Dus bo ta paga solamente pa un un pakete di shete dia, di shete biaha y bo por usa e ki dia cu bo kier durante un luna en bes di e luna completo. Pa esaki nan tin paketenan special, dus por ehempel si bo ta un persona cu no por bai Dos, tres, cuatro bes pa siman. Tin hende cu tin e tempo ey, tin hende no. Bo ke bay solamente un bes pa siman of dos bes pa siman. Nan tin e pakete aki di shete dia den un luna. Y nan tin diferente otro paketenan tambe. Ta djis di pasa y nan na Cuts and Curve habri for di cinco di mainta te cu dies or di anochi pa bo puntra nan pa tur e paketenan y tambe nan sa tin special dependiendo na e temporada. Pa bo por aplica pa bo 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 no perde tempo pa bo bai eigenlijk pa bo salud esaki ta algo hopi importante y tambe Subway cu nan tin tambe nan pan saludabel nan tin pizza y nan tin e wrap nan tambe cu ora cu nan tin diferente berdura balans perfecto di proteina y nan tin shete sucursal rond di Aruba dus bo pasa eynan y mi ta recomenda bo Pa loke ta e Italian, si bo ta un hende ku ta gusta kuminda italiano, nan tin e hot shot italiano, ultimate BMT, chicken bacon alfredo. E bo tin ku purba nan, pasobra kada bes nos ta keda kustumbrá ku e mesun pan di semper. Den mi kaso ami gusta e tuna. Oh, tur ora. Ayera, imagina bo, Karina ku mi a kome ayera meunko. E pan ku tuna di Subway ta hopi dushi, undeniable. Pero tin otronan tambe ku mi mes ta derbo pa bo purba. Ma kabi menshoná e Italian line. I nan tin tambe e, e seafood line tambe nan tin. Nan tin un ku mi yu a purba poko dia ei ta e steak and cheese. E ta bisa mi mami super dushi. Dus tin biaha e kambio tambe ta hopi dushi. Anto ora bo por hasi e kambio i pidi ki saus ku bo kia i kòr e pizza. E pizza tambe ta unu ku bo por pone kiko ku bo kia riba dje. Mi a wak un biaha nan a pidi mi di next time mi ta bai purbe. E ta un pizza. Un tamaño personificá. Dus bo no tin ku kumpra un baki grandi, bo ta kumpra un ègt pa bo so. Einan bo ta haña el'e na Subway kon ku bo kier, e smak ku bo kier. I Coffee Break, ku tambe tin e kòfi perfekto pa bo, e breakfast. Ami mainta mi a bai haf un dushi breakfast einan ku mi yu. Mi ta gusta bai tur siman haf un breakfast einan na Coffee Break. Dus si bo subi riba nos page di 90 Grado, bo ta mira e potret di kiko tur nos a kome. Mi yu a kome e chicken. Cheesy chicken quesadilla, hopi dushi, mas ku klaro mi harta un pida di djele. I ami mes a kome e scrambled egg ku um, pan, bo por pidi sea pan blanco, pan bruin. Ma pidi uh, mi cappuccino i el a pidi e mocha. E cappuccino ta cayente, e mocha tabata un mocha friu. Bo por pidi el cayente of friu, cual ku bo kia. Pero bo ta hañ'ele for di ocho diferente pais ku nan ta tresé, entre otro Brazil, Colombia, Guatemala, Costa Rica, Sumatra, Java, Kenia, Ethiopia. Bo ta haña nan ta trese e beansnan dirèkt for di e pais ei akinan na Aruba i nan tin e mashinnan pa roaste pa bo. Dus mi rekomendashon semper ta bo pasa na Coffee Break pa buska bo kòfi, bo kuminda, nan tin gelato, nan tin bolo. Dus bo por buska nan buska bo tucha, nan tin parkeadero na banda gratis, na banda, dilanti tur banda nan tin parkeadero, dus safe sera, dus bo ta haña esaki tambe na Coffee Break. Oyentenan hopi hopi danki pa por tabata ku nos un bes mas awe na 90 Grado, nos ta e manera semper djesos or di merdia, mañan nos ta un bes mas, follow nos ariba Facebook, Instagram, nos ta tambe riba YouTube page di Canal 90 y cable Canal 432. Ku Elvis awe ku nos. Trai control y producer Karina Wever. Ami ta Jenny Ray Dirks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat. trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rij! Ban online bèk! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM.